Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, kita puja kepada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat dan sejahtera tabi-tabi geukirim kepada Nabi kita nyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe, geutanyoe ka jitamong dalam suluh nyang akhé. Mulai malam nyoe phon, malam 21 Ramadhan, hingga trok 30 atau 29, nyoe ka jitamong dalam suluh nyang akhé, detik-detik meuteumé malam Lailatul Qadar. Ha, karena menurut peugah lé Imam Ghazali, apabila jatuh awai Ramadhan uroe Ahad atau uroe Rabu, Lailatul Qadar malam 29. Ha, nyan menurut Imam Ghazali. Meunyoe awai Ramadhan jatuh uroe Senin, Lailatul Qadar malam 21. Jatuh 1 Ramadhan uroe Selasa. Ha, geutanyoe, geutanyoe uroe Selasa, 1 Ramadhan. Atau uroe Jumaat, Lailatul Qadar bak malam 27. Ha, nyan menurut geupeugah lé Imam Ghazali. Kemudian, nyoe jatuh awai Ramadhan uroe Khamis, Lailatul Qadar bak malam 25. Ha, meunyoe jatuh awai Ramadhan uroe Sabtu, Lailatul Qadar bak malam 23. Maka, oleh karena nyoe keuh, ya, dalam kelebihan-kelebihan nyoe, ya, sebagaimana ayat Allah nyang tanyoe baca tiep-tiep malam, mulai malam 16 Ramadhan. "Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Tanazzalul malaikah." Ha, sesungguh kamoe kheun Tuhan, kamoe peutrön Quran bak malam Lailatul Qadar. Ha, malam Lailatul Qadar nyan, bila jatuh ibadat geutanyoe malam nyan, leubeh göt daripada ka taibadat 1000 buleuen. 1000 buleuen nyoe, meunyoe takira ngon thon, 83 thon 4 buleuen. Ha, 1000 buleuen takira ngon thon, 83 thon 4 buleuen. Oleh karena nyan, bila meuteumeung ibadat Lailatul Qadar geutanyoe, meuteumeung 12 goe. 12 goe, 12 goe Ramadhan. Meunyoe meuteumeung, seolah-olah ka taibadat geutanyoe keu Allah 1000 thon. Ya, karena simalam meuteumé nyoe 83 thon 4 buleuen. Oh, takali deungon 12, 1000 thon. Ya, bila tateumeung 12 goe, ya, seolah-olah ka taibadat 1000 thon. Meu-umu tanyoe hana 1000 thon. Ya, meu-umu tanyoe hana 1000 thon. Ya, meunyoe Nabi Nuh 950 thon. Ha, meunyoe Nabi Adam 930 thon, ha, bak saboh peundapat, na peugah 960 thon. Hana trok 1000 thon cit. Ha, bila thon 12 goe meuteumé, seolah ka taudeb 1000 thon. Teuma seubeuna jih, ha, walaupun ka geupeugah lé Imam Ghazali lagée nyan, memang Allah Taala geuthom limong peukara dalam limong peukara. Ha, watée Imam Ghazali ka geupeugah bunoe, ha, seubeuna jih Allah Taala geuthom limong peukara dalam limong peukara. Peurtama, geusom lé Allah ridha Gobnyan. Ya, pajan ridha Tuhan? Geusöm ridha Gobnyan dalam saboh taát dari sigala taát-taát. Hana taturi toh taát nyang ék meuteumé ridha Tuhan, nyoe geusöm lé Allah. Hikmah jih supaya geutanyoe jeuet tameusunggoh-sunggoh seuluruh taát. Peue seumayang taraweh, peue seumayang sunat, peue puasa, bandum taát-taát jeuet tameusunggoh-sunggoh, jeuet roh meuteumé ridha Allah. Jadi, han geupeugah toh lé Tuhan. Ha, seubeutôi jih, jeuet tameusunggoh seuluruh taát keu Tuhan. Ha, ka tameusunggoh, talakée bak Allah beurôh tanyoe lam taát-taát, beu ék meuteumé ridha Tuhan. Keumudian meunan cit, ha, geusöm lé Allah beunci Tuhan, beungéh Gobnyan. Geusöm beungéh Allah dalam saboh maksiet dari sigala maksiet-maksiet. Hana turi toh maksiet nyang beungéh Tuhan bila tanyoe keureuja. Maka Allah geusöm pakon? Hana geupeugah toh supaya jeuet tapeujiôh seuluruh maksiet. Ban meujak keureuja maksiet pulan, kadai nan beungéh Tuhan. Meujak keureuja maksiet pulen, kadai nyan beungéh Tuhan. Ha, nyan meunyoe ka beungéh nyoe, ka jiôh tanyoe untuk meuteumé syeuruga tanyoe. Jadi, kareuna nyoe Allah geusöm, ya, supaya geutanyoe jeuet tapeujiôh seuluruh maksiet. Keumudian meunan cit Allah geusöm malam Lailatul Qadar. Ha. Malam Lailatul Qadar geusöm lam buleuen Ramadhan. Ha, pat geusöm? Lam buleuen Ramadhan. Hana geupeugah malam phon, malam dua, malam lhée, walaupun Imam Ghazali ka geupeugah lagée bunoe. Ha, seubeuna jih malam Lailatul Qadar nyoe geusöm lé Allah lam buleuen Ramadhan. Kadang cit ka lheueh dah malam phon, hana teupeue tanyoe ka. Walaupun leubeh meundekati bak 10 akhé lé malam nyoe phon. Nyang pokok geusöm lam buleuen Ramadhan. Mapeue hikmah jih? Supaya jeuet tameusunggoh-sunggoh tanyoe ibadat buleuen Ramadhan ban sibuleuen. Meunyoe tateupeue, oh, Lailatul Qadar malam 21, ka keuh malam nyoe mantong taibadat. Na deungoe hana tajak lé tanyoe. Ya, digeusöm lé Allah supaya jeuet tameusunggoh-sunggoh ban saboh Ramadhan. Ya, peue malam 21 nyoe leubeh kureueng 8 malam teuk tanyoe. Meunyoe habéh puasa 29, 8 malam teuk. Meunyoe habéh 30, 9 malam teuk. Tameusunggoh-sunggoh bak 10 akhé nyoe. Keumudian meunan cit geusöm lé Allah Ismul A'zam. Ha, Ismul A'zam, nama nyang paleng agong, nama-nama Tuhan dalam 99 boh nama Tuhan. Ha, nama Tuhan 99 boh, nyang paleng agong lam 99 nyan saboh. Hana geupeugah toh. Memang ulama sehingga macam-macam berpendapat, na nyang peugah lafai Allah. Na nyang peugah Hayyul Qayyum. Ha, tapi seubeutôi jih hana geupeugah toh. Ha, hana peugah toh. Hikmah jih keupeue? Supaya jeuet tatem seubut nama Tuhan ban 99 boh. Ha, toh, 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 nang keudroe ka taseubut bandum. Nyan hikmah Allah. Meunan cit Allah geusöm aulia Gobnyan dalam rombongan-rombongan makhluk Tuhan. Nyoe dalam makhluk Tuhan, bahkan na nyang peundapat ulama, dalam 40 droe ureuëng na sidroe aulia. Lam 40 droe ureuëng. Tapi hana peugah toh. Toh seubeutôi jih aulia nyan. Ya, nyang geusöm lé Allah, geusöm aulia dalam makhluk-makhluk Gobnyan, mapeue hikmah jih? Supaya bék tapeukhek geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang kon aulia. Alah jih ka aulia, akheun bubuih até laju. Ha, jadi geusöm lé Allah, meunan hanjeuet meusidroe tanyoe peukhek. Walaupun takalon nyan cit hana meuho lé éh, kadang cit gobnyan aulia. Ha, gobnyan aulia nyan. Ha, geusöm lé Allah supaya geutanyoe bék tapeukhek siapa pun. Ha, bék takalon nyan ngon gasien, ngon lukhoh meunan, brôk ju gobnyan, kadang cit nyan aulia. Ha, jih nyan hikmah Allah, han geupeugah toh. Dan meunan cit geusöm lé Allah saát ijabah. Pat geusöm? Lam uroe Jumaat. Ha, nyoe tieb-tieb Jumaat na watée-watée nyang geuteurimong doá lé Allah. Tapi pajan, peue beungoh, peue teungoh seumayang Jumaat, peue lheueh asa Jumaat, hana peugah toh lé Allah. Hikmah jih, supaya geutanyoe tiep uroe Jumaat mulai suboh seuhingga malam keudeh seulalu dalam tameudoa-meudoa keu Allah. Ya, jeuet rôh dalam watée ijabah, watée ijabah doa. Ya, meunan cit Allah geutom salatul wusta. Ya, hafidhu ala salawati was salatil wusta. Ha, jadi dalam limong boh seumayang, na seumayang salatul wusta. Lam limong boh. Nyoe teumasok ulée seumayang. Jamaah nyan cukup le pahala. Ha, toh tapi Tuhan hana peugah toh. Peue asar, peue duhô, peue suboh, hana peugah toh. Peue hikmah jih? Supaya geutanyoe tameusunggoh-sunggoh beurjamaah bak limong boh watée. Ha, kareuna hana geupeugah toh salatul wusta, nang seumayang, ulée seumayang. Jamaah jih leubeh le pahala, hana peugah toh lé Tuhan, supaya jeuet tajamaah mandum. Ha, meunan cit Allah geutom kiamat. Ya, kiamat, pajan kiamat, peue uroe kiamat. Walaupun peugah kiamat uroe Jumaat. Ma Jumaat toh, peue Jumaat ukeue nyang meurumpok, hana peugah toh lé Allah. Ha, berarti peue hikmah geutom Jumaat nyoe, supaya, ha, geutom kiamat, ha, hikmah geutom kiamat lé Tuhan, supaya seulalu tanyoe teumakot. Kadang teungoh kiamat, kadang lusa kiamat. Óh ban teumakot, ka teuntée geutanyoe tatingkatkan ibadat. Ya, kon takot-takot mantong. Meunyoe tatakot keu uroe kiamat, ibadat geutanyoe tatingkatkan. Jadi geutom di Allah, jeuet seulalu tanyoe jeuet tatingkatkan ibadat, kareuna hana tateujan kiamat. Ya, kiamat hana pat ibadat lé, ka keuh ubé nyang ka na, nyang keuh bila hana, hana peue tacok. Ha, nyan mandum hikmah bak Allah geutom. Maka kareuna nyoe keuh, ha, Lailatul Qadar geutom lam Ramadan. Ma meunurot peundapat ulama, leubeh meundekati detik-detik 10 nyang akhé. Ha, mulai malam nyoe. Nyang meunan mungkin tatingkatkan ibadat geutanyoe, ya, talakée bak Allah, beu-ék roh ibadat geutanyoe bak malam nyan, seumoga geubri pahala ukoran 1000 buleuen nyang laén. Ha, 1000 buleuen, 83 thon peubuleuen. Ya, malam nyan ka 83 thon peubuleuen. Kadang meu-umu na trok geutanyoe. Umu 60 kadang ka Allah pih lahu dah. Ha, tapi pahala ka meutuléh. Ha, ka meutuléh. Keumudian keuleubehan tarawih malam nyoe, malam 21 Ramadhan, geupeugét uleh Allah keu gobnyan saboh kamar lam syeuruga daripada nur. Malam teungoh, malam 22. Ha, ureuëng tarawih, ha, malam teungoh, malam 22 Ramadhan, nyan datang teungoh bak uroe kiamat, aman gobnyan nibak tieb-tieb dukacita dan keususahan. Ya, ureuëng tarawih, ha, aman. Nyoe teuntée uroe kiamat teungoh. Nyang dukacita keususahan beutôi jih teungoh uroe kiamat. Meunyoe donya na pat talakée tulông donya. Ha, aman nibak tieb dukacita keususahan teungoh bak uroe kiamat, keuleubehan tarawih malam 22. Seudeukah ikhlas malam baroe, malam 20. Ya, malam 20, 1.008.000 rupiah. Ya, 1.008.000 rupiah. Bandum seudeukah geutanyoe mulai malam phon ét malam 20. Ya, mulai malam phon ét malam 20, 41.351.000. Ya, 41.351.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.